Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Goto háliya fura Malaysia decór mazé 16 wán háñsa-háñsi zagar mazé operation solaiyé. 3000 háñsa-háñsi maincóre sek goríyore, 1500 háñsa-háñsi maincóre giraftar goijjé de éilla kessú hóbor. Already añí tinnán zagar hóbor banailam onoralla. Ibá óilde dusára part. Faille añí bari bari goríyore guñça zanaibálla kucíc gorim. Aijja tarík óilde Me macór 8 tarík, 2025 eriya din bicibbar. Foila cúruttu ziyán onora foto hóbor, foto dekódde asíya. Te foila cúruttu ziyán niki hóbor dekódde asíya, yián óilde Malaysiar Negeri Melakar mamala ariya. Ze thaimor mazé immigration or torfóttu operation solabálla giyé de asé, endilla ekkán building or mazé, mane góror uore, salor uore, 15 háñsa-háñsi 22 manúic lukai tákkil. Te immigration or torfóttu ítara lukai tákke de yián zani fari baade dondamar uore, salor uore lorai loraiyóre ítarare dóijje diyé, buijjó né? Ar zaga yíanor mazé total 170 gua 22 manúic lot faiyé hoiyé. Bangladec itta, Nepal, Myanmar, Pakistan, India, China, baade Indonesiar manúic ókkol. Ítarar boyos 20 bosórottú dóra dóriyoré 40 bosóror dormiyanor mazé, en heri hóboror mazé leikká. Onora zibá niki foto mazé dekódde asíya, zibá óilde Anirwan Fouzi, Mohammad Aini hoiyére immigrationor boro eriya. Tañr torfóttu aró hoiyé de endilla dusára aró ekkán zagar mazé zaiyóre endilla 15 háñsa-háñsi 22 manúic ókkolore giraftar goijjé de. Íinor mazé endilla kessú Bangladec itta, Myanmar, Indonesia, Indiar manúic ókkol accíl, ze tará gair kanuni zaga ókkol íinor mazé ham gorédde. Ar ítara operation solaibálla buliyóre total 68 háñsa-háñsi immigrationor officer ókkol miliyóre operation solaibálla gil goto háliya, en hoiyére hóboror mazé leikká. Te yar baade ítara eçé lamba cura detailor sáñte leikká de asé, ítara zin manúic ókkol dóijje de asé, ítarattú kessúttu luma document nái, kessúttu document expire ói giyé goi. Yar baade ar kessú Malaysia decór mazé document loi ailé yó ítarar mani visa, passport masport zendilla táke de asé, expire ói giyé goi, endilla eriya. Te documentor kanun loiyóre ítarare giraftar goijjé de, buijjó né? Te lamba gorí tofsiror sáñte leikká de asé báiyain ól, onorare añí lamba gorí no hoi, edduror mazé buzái diyé de, buijjó né? Asan te buzite asan. Yar baador hóbor ziyán asé, yián óilde Malaysiar ziyán Negeri Selangor asé de asé, Selangoror immigrationor torfóttu nelaiyé de hóbor, mani Shah Alomottú publish óiye yián. Goto háliya Me macór 7 tarikor din binna ódode same time 10:30 baze ítara uggwá operation solaibálla giyé, en hoiyére eçé hóboror mazé leikké. Ze operation solaibálla giyé de asé, endilla bodda bodda mani building project ókkol, beca beci 22 manúic ókkolore loiyóre ham horos gorédde endilla zaga. Te zaga yíanor mazé total mani zai baade 97 háñsa-háñsi 22 maincóre ítara sek goijjé en hoór. 97 zonore sek gorí baade gair kanuni document sára luwat faiyé de endilla 60 uwá maincóre giraftar goijjé. Ítara dhoilla bodhoilla golti ókkol luwat faiyé mocinottú, ziyánor mazé kessúttu document nái, kessúttu expire ói giyé goi. Dhoilla bodhoilla documentor golti hoilé bout dhoilla asé, buijjó né? Iín detailor sáte hoito sailé lamba ói zaibói. Te eçé zin niki ítara manúic dóijje de asé, mani 62 zon, ítarar boyos óilde 23 bosórottú dóra dóriyoré endilla 44 bosóror dormiyanor mazé, en hoiyére hóboror mazé leikká. Ar eçé zin niki manúic ókkol ítara sek goijjé de luwat faiyé de asé, íinor mazé 60 háñsa-háñsi morotfua, duwá maiyafua, buijjó né? Endilla aró mani oinno zagar mazé ítara mani dóijje de eriya. Ar zin niki manúic ókkol eçé añí onorare hoiyé de asé, 60 morotfua, duwá maiyafua hoiyé de. Ítara endilla Indonesia, Bangladec, Myanmar, Pakistanor asé, en hoiyére hóboror mazé leikká. Te yar baade endilla immigration torfóttu hoódde, ítara zin niki operation soladde asé, íin endilla bodda bodda goríyoré fura Malaysia decór mazé ítara aró bumikattu solat tákibo. Te zodi aró ekkán Selangoror hóbor ekku hoóñti, endilla Selangoror mazé oinno arekkán zagar mazé zaiyóre endilla immigrationor torfóttu Me macór 6 tarikor din endilla 23 háñsa-háñsi 22 maincóre giraftar goijjé. Zin niki endilla dhoilla bodhoilla duandar ókkol, restorantor mazé, hánar duanor mazé, gerai ókkol asé, endilla óite rastattú aza gorédde manúic ókkol óite, e dhoilla bodhoilla zagar mazé zare ziyót faiyé, e mazé sek gorí goríyoré document sára luwat faiyé de, íinoré giraftar goijjé de hoiyére leikká. Ar zaga óilde Ampang de Gomba hoóde, íinor eriyar mazé, buijjó né ziya? Ar operation solaiyé de endilla azinna 3 baze de tunor mazé. Yar baade tesara hóbor ziyán asé, yián óilde Malaysiar ziyán Negeri Kelantan asé de asé, Kelantanor immigration departmentor torfóttu nelaiyé de endilla hóbor. Endilla goto háliya Me macór 7 tarikor din binna 10 baze de e tunor mazé 50 háñsa-háñsi immigrationor departmentor officer ókkol miliyóre endilla bodda uggwá operation solaiyé ódode. Te 16 háñsa-háñsi operation solail de íbar hissa ódode íba yó, buijjó né? Toi ze zagaganor mazé ítara zaiyóre cót cót 22 manúic ókkolóre sek gorí baade gair kanuni document sára luwat faiyé de endilla 99 maincóre ítara giraftar goijjé, en hoiyére eçé hóboror mazé leikké. Te ar ítara zibá niki operation solaibálla giyé de asé, yían óilde Malaysiar Kelantanor mazé ziyán niki Kubang Kerian hoó de asé, Kubangkiriyanor Atarahor mazé endila bodda uggúa bilding projek uçedde, ziyán ki Pangsapuri hoilé hoi faribá. Endila zagar mazé zaiyóre ítara operation solai den hoiyé. Toi ítara mani ziín niki manúic ókkol de zita asé, iín dóilla bodoilla golti dokumentor mamala ódde, pasport nai, ar pasport ar expire ói giyé goi, permit mormit nai hamor, endila dóilla bodoilla ar iya. Toi etolla bóli iín bekkúnore giraftar gorí baade, ziyán ki Diphu Tahanan Immigration Tana Mera asé, Tana Mera mazé foóñsai diyé, endila mumkin to kanuni karwai goríbolla, en ere hóbor mazé lekíbo. Toi yar baade ítara zibá niki operation solai de asé, endila operation ódde mumkin to zaga ba zagar mazé endila solat tákibo thaime thaime hár ekkán zagar mazé. Te etolla Malaysia decor ziín niki hamor bos malik ókkol asé de asé, ítarare age dóra huciyar gorí der. Endila tuáñra gair kanuni manúic ókkolore zodi hamot raikké zon hoilé visa permit tormit ziín niki hamot táka fore de asé, yar baade Malaysia decot táke de dokument táka fore de asé, iín no táile endila gair kanuni manúicore hamot no rakíbolla, entole dorottú dor action lowa zaibo tuáñrar uore, en hoiyóre lekíbo. Yar baade ziyán niki hóbor dekór de asé, foto diya onorar untú, yián óilde Malaysiar Johor Bahrur immigration department or torfóttu nerai de endila hóbor. Endila zibá niki Pangara immigration Johor Bahru, zibár nam óilde Dato Muhammad Rusdi Muhammad Darusoi zibá asé, íbar torfóttu hoódde, ítara hoódde goto hailiya binna thík 10:30 baijjé de tunor mazé 120 hañsá hañsí immigration or pagawai, yáni lamta de uoror officer ókkol miliyóre endila dinor 11 baze 15 minit foijjonto endila ítara uggúa operation solaiyé. Ze operation solai baade endila 215 hañsá hañsí baár dec tadde ekku tura gorí Malaysia dec ta maincóre sek goijjé. 215 maincóre sek gorí baade gair kanuni dokument sára luwat faiyé de endila 189 hañsá hañsí maincóre giraftar goijjé. Ziínor mazé 165 zon Bangladecit ta, 18 zon añárar Myanmaror, só zon óilde Indonesiar. Ítarattú dóilla bodoilla golti ókkol dokumentor baza loiyóre faiyé de etolla bóli, mani dokumentor mamala loiyóre ítarare giraftar goijjé de en hoiyóre lekíbo. Te ze thaimor mazé ítara operation solaibolla giyé de asé, e thaimor mazé ítara ziyán bilding dekór de asé re, buijjó né? Yíanor endila uore zagattú endila fanir thankir mazé zam maijjil, daibolla bóli, mani basibolla bóli re immigration or dórattu. Te uottú zam mari baade nizor theng bángi felaiyé, morot fua íbaye, lekin basi no fare wa. Uottú zam maijjé de ere betela zagar mazé foijjé goi zaiyóre. Te immigration or torfóttu tuaiyóre, mani ítara ódore lorai dóri felaiyé. Toi ar ítara zibá niki operation solaibolla giyé de asé, yían óilde Malaysiar Johor Bahrur mazé ziyán niki Taman Suria hoiyóre ziyán niki asé de asé, yíanor mazé endila bodda uggúa bilding projek uçé de, onora foto dekó de ere otfo otfo ya, buijjó né? Ar zaga yíanor mazé sairó dhakottu immigration or torfóttu 120 zon hañsé zaiyóre sairó dhakottu gíri felaiyé bilding íbare, projek íbare. Yar baade yó beca beci manúic ókkol endila daibolla bóli ar kucíc goijjé, kessú kamiyab. Yar baador hóbor ziyán asé, yían óilde Malaysiar ziyán niki negeri Perak asé, Perakar immigration department or torfóttu officially nelaiyé de endila hóbor ódde. Toi Perakar immigration department zibá asé, íbar torfóttu endila goto hailiya binna 10:30 bazettú dóra dóri óre dinor 12:30 baze de etun foijjonto endila uggúa bodda operation solaiyé ódde ekkán bilding or mazé projek hogeira banedde endila zagar mazé zaiyóre. Te ar ítara zibá niki operation solaibolla giyé de asé, zaga yíanor mazé 53 hañsá hañsí immigration or officer ókkol miliyóre zaga bilding yíanore guñça gíriyóre endila gorí operation zibá asé íba solaiyé en hoiyóre lekíye. Ar zaga yíanor babote beca beci hókumotor hañsé, mani immigration or hañsé complain zanai diya asé. Te etolla bóli zaga yíanore goto hailiya mani ítara solaiyé de en hoiyóre lekíye. Ar ítara ze operation solaiyé de asé, íbar mazé bóle 140 uggúa hañsá hañsí tura gorí Malaysia dec ta manúic ar bec bák baár dec ta manúic sek goijjé, mani total 141 zon. 141 zonore sek gorí baade gair kanuni dokument sára luwat faiyé de endila 92 hañsá hañsí maincóre ítara giraftar goijjé en hoiyóre lekíye. Ar ítarare giraftar gorónor wojá óilde dokumentor mamala. Te yar baade aró tolottú ítara lekíye de, ere ziín manúic dóijje de asé, Bangladecor kessú asé, Nepalor kessú, Myanmaror kessú, baade Indonesiar, Pakistanor, endila dec ínor eriya, buijjó né? Ar ítara bekkúne total 90 uggúa morot fua, baade uggúa maiyafua. Ítarar boyos óilde 20 bosórottú dóra dóri óre 50 bosóror dormiyanor mazé dóijje en horuwa. Ar ítara bekkúnore dóri baade ziyán niki Diphu Tahanan immigration asé de asé, yíanor mazé foóñsai diya giyé. Toi mumkin to ítarar uore kanuni karwai ókkol gorí dibo en hoiyóre ere hóbor mazé lekíye dokumentor mamala ókkol loiyóre. Te yar baade bái, noóile iínor mazé ódore lamba cura lekí de asé, ziín awam pablik ókkol asé, ítarare yó uñcá diyóre horuwa. Ze honó zagar mazé endila baár dec ta maincór gair kanuni activity ókkol, mani hamor lora sora soler de hoilé, tuáñra añáráre forot mani report zanai faribá, añára zaiyóre action ókkol loibán hoiyóre ede leikké de asé. Toi yar bade ziyán niki dekódde asé, yián óilde Malaysiar immigration bilanor hóbor, endilla Serambanottú publish óiye de eriya, zibá niki Pangara immigration immigration bilan, tar nam óilde Kenneth Tan Ai Kiang hoiyóre zibá asé, íbar torfóttu hoódde ítara zibá niki operation solaiyé de asé, íba goto háliya biínna 10 baze 45 minitottú cúru goijjé hoiyóre leikké wa. Ar ítara zibá niki operation solaiyé de asé, endilla ekkán bodda building project banadde zaga, ziyán niki Bukit Kepayang hoiyóre asé de asé, yíanor mazé. Te ar ítara zibá operation solaibálla giyé de asé, íbar mazé mani zaga yíanor mazé eriya total 130 hañsé hañsé manúic luwat faiyé sek goijjé de. Ar 130 zonoré sek gorí baade 102 zonoré giraftar goijjé hoiyóre leikké. Ar ítarar boic óilde 13 bosórottú dóra dóriyoré 55 bosóror dormiyanor mazé dhoilla bodhoilla golti ókkol mani documentor mamala ókkol loiyóre ítararé dóijje de hoiyóre leikké. Ar ítara ziín niki manúic ókkol dóijje de asé, ín hon hon decóitta manúic asé hoódde hoilé, ziínor mazé niki endilla Bangladecór asé, Myanmar asé, Pakistan asé, Indonesia asé. Toi ítara ziín manúic dóijje de asé, ínor mazé total endilla boic ziín asé eriya, ítara manúic dóijje de ítarar 13 bosórottú dóra dóriyoré 55 bosóror dormiyanor mazé. Toi bái, enólla ítara lamba cúra tofsilor sáte leikké de asé, aró mesalor torfé hoitó sailé, ze thaimor mazé bóle ítara operation soladde asé, endilla uggúa morotfua endilla 7 mitar hañsé hañsé, 6 mitar hañsé hañsé uñsol zagattú zam mari, endilla ítara building banadde ede hudún dhoilla bodhoilla faát ókkol naniya, sai saman ókkol naniya, endilla faát ókkolor bútore góliyoré lukai táibolla bóliyoré kucíc goijjíl hoódde endilla asé. Yáni kessú manúic ókkole ze thaimor mazé operation solar nizor mani dóra forattú basibálla bóliyoré nizor zan loiyoré kálaiyoré endilla goríyoré mani dáibolla dhoilla bodhoilla rasta ókkol apnaibálla kucíc goijjíl asé hoiyóre leikké wa. Yar bador hóbor ziyán asé, yián óilde Malaysiar Pulau Pinangor immigration departmentor torfóttu nelaiyé de hóbor, zibá niki Pangara immigration Pulau Pinang, nam óilde Nur Zulfa Ibrahim hoiyóre íbar torfóttu hoódde añára Pulau Pinangor immigrationor torfóttu endilla mani biínna 10 uwáttu dóra dóriyoré goto háliya eriya buijjó né, endilla aijja 1:15 baze foijjonto endilla operation solaiyé immigration department asé íba adde, zibá niki battalion 2 hoiyóre asé, yar baade ar zibá niki PGA asé, Kullima de Keddar, ítarar uddúa milai zulai loiyóre endilla goríyoré ítara operation zibá asé íba solaiyé hoiyé. Ar ítara ze operation solaiyé de asé endilla diyan hañsé hañsé kilang banaibálla bóliyoré endilla project building uçé de endilla zagar mazé zaiyóre háró 400 hañsé hañsé baade ítara maincóre sek goijjé. E diyan zaga ín óilde ekkán óilde Borthamor mazé, arekkán óilde Bayan Lapas hoiyóre ziyán niki asé yíanor mazé. Toi zaga yíanor mazé toi endilla beca beci gair kanuni document sára manúic ókkolóre luwat faiyé, Myanmar, Bangladec, China, yar baade Singapore, India, Pakistan dec ínor. Te endilla gair kanuni document sára luwat faiyé de ítarar uore ítara endilla kanuni karwai ókkol goijjé, mani document sára luwat faiyé de yíanolla bóliyoré ítararé dóijje, en hoiyóre hóboror mazé leikké. Yar baade ítara ze thaimor mazé ede operation solaibálla giyé de asé, e thaimor mazé bóle endilla uggúa kamara, ze kamarar mazé endilla beca beci manúic ókkole bútottu thala mari baade nizam mari boi táikke. Te ítara especially hás password ókkol, yáni thala hoilé hoi faribi, yáto lock hoilé hoi faribi, password hona, buijjó né? Password estemal gorí ítara bútore lukaiyóre nizam mari boi táikke, take immigration e tarare dóri no fare fán, ítara basi zagói fán. Lekin ódode immigration or torfóttu no, hoçé hókumot loiyóre, awam public loiyóre, asmane zomine forok no ni. Buijjó né, ítarare demak hoó de, hókumotor demak loiyóre, ítarar demak loi forok no ni. Óile óil, no óile baijje báñgi gorí góliyóre, bair gorí félai de. Te hér ítarare ódode giraftar goijjé de, lukai táki no fare, en hoiyóre leikké wa. Te yar bador hóbor ziyán asé, onorar muúntu añí foto diyum de, yián óilde Malaysiar Negri Pahangor hóbor, ziyán niki Rof asé de asé, Rof ottu publish óiye. Toi ziyán niki daira Rof asé de asé, Rofor immigration department ziba asé, íbar torfóttu zaiyóre, endilla ódode ítara ekkán building or mazé zaiyóre operation solaiye en hoiyóre leikké. Ar ítara ze operation no solaiye de asé, íba solaibálla giyé de 42 hañsé hañsé immigration or pogawai officer ókkol miliyóre endilla operation solaibálla giyé. Ar zaga yíanor mazé total 8500 hañsé hañsé baár decótta manúic, attúra gorí Malaysia decótta manúic ham horos goródde endilla luwat faiyé en hoiyé. Ar zaga yíanor mazé sek gorí baade document sára luwat faiyé de endilla baár decótta gair kanuni manúic 35 zonoré giraftar goijjé. Ar ítarar dóronor wajá óilde ítarattú sóiyi document nái de yíanolla bóliyóre tákibar, ham goríbar, mani dhoilla bodhoilla mamala ókkol loi, buijjó né? Te ar ítara bekkúnoré dóri baade ziyán niki Depo Tahanan Immigration Kema yían asé, Berar mazé foóñsai diya giyé en hoiyóre hóboror mazé leikké wa. Te yar baade soledde bosór ibár mazé endilla 1203 hañsahañsí, buijjó né? 1203 hañsahañsí badista maincóre giraftar goijjé fura Malaysia negeri Pahangor mazé. Ar 58 hañsahañsí hamor bos ókkolor uore kanuni karwai gora giyé. Te aró lamba cura gorí lekké de asé bái enol. Te iín ódode Miyaña Zuaña fottí decór asé ódode foila hoide endilla ar. Yar baade ziyán niki niki Perlis asé de asé, Perlisor immigration department ziba asé, ibar torfóttun ódode goto haliya binna 10:30 baze de tunor mazé hodún zagar mazé zaiyóre ódode building wagera banaite zagar mazé zaiyóre operation solaiyé. Ze operation no solaibolla buli 14 hañsahañsí immigration or officer ókkol miliyóre baad disitta 51 hañsahañsí manúic ókkolore sek goijjé. 51 zonore sek gorí baade document sára luwat faide endilla 23 maincóre giraftar goijjé. Te endilla ódode itarar mamala yó ódode document or mamala ariya, buijjó niya. Te ziínor mazé niki Bangladec itta Myanmar or yar baade dhoilla bodhoilla Miyaña Zuaña bekkún ede lekké de asé. Ar itarar boyos óilde 20 bosór ottu dóra dóri óre 40 bosóror dormiyanor mazé, yían ede detail or sáte lekké de asé.